Ku henter mi alma, ku henter mi bida. Asina mi ta hiba melodia den tur skina. I tur mi kosecha ta pa bo ke ta di mi. I mi por lubida di unda mi mes ta bini. Si bo mira nan a bon be trata mi hendenan. Si bo tende un dande sona por ahí ta mi hendenan. Si bo mira nan wowo chines ta mi hendenan. Chapi bari ku kachu zona ya bo sa ta mi hendenan. Divisa un bachi bachi di kon ta mi hendenan. Si bo tende un dushi si manda ta mi hendenan. Si bo wana wapu mailon esei ta mi hendenan. Chanso, hey, bai kue, hey, bai kue. Dushi! Si bo mira nan a bon be trata mi hendenan. Oye, si alguien te dice que lo que ta mi hendenan. Si nan bisa bo sak pase ta mi hendenan. Si bo mira nan kolo inchan ta mi hendenan. Hallo, Jantje kom naar buiten tambe ta mi hendenan. Si bo mira nan sente sente ta mi hendenan. Dia di rincon ku wapamente ta mi hendenan. Subi serita marupa hunga weg'i dos para. Ey, ay abri porta, laga nan pasa, sa kita nan fiesta, sanger nobo a yega. Chio, ay Kiki. Laga nan bebe, laga nan gosa. Ate, ah, ate korta pin. Yeah. Oh, yeah. Dushi! Oh, yeah. Chanso, con la mano arriba, mueve la cintura. Uy, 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 uy. Bueno, felis anochi, felis anochi, felis anochi na tur nos hendenan di The Shining Light. Nos t'ei, nos t'ei bek despues di un dushi vakansi. Sí. Sí, un dushi vakansi nos a tin i nos t'ei bek ku nos programa The Shining Light. Of no, mi kasá, mi dushi kasá, nos t'ei bek aun. Sí, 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 nos t'ei. Esnan ku ta den nos sintonia awe tambe un felis anochi pa bosnan. Danki di t'ei huntu ku nos. Anto en bèrdat nos t'ei bèk for di vakansi, vakansi na kas i for di kas. Awe mi a lesa un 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 historia kaminda un persona ta konta kon el a bai ku vakansi, pero e vakansi tabata den su mes kas. E ta konta kon el a kuminsá den su zòlder, el a bai den su zòlder saka kosnan di hopi aña pasá, despues ei tabata un vakansi di opruiming, asina el a sigui pasa den su kas bai abou, kaba den su kantor, anto ya di nos tambe tabata kasi mesun kos, pero nos un bai te den zòlder, nos zòlder ya kaba ta opgeknapt, pero nos a hasi otro kos, mi kasá ki bo a hasi? Sí, sí, no, m'a knap, mi tabata ta bezig e kamer, nos a, m'a knap op, m'a knap op e kamer un tiki bèrdat, mi tabata, e promé te siman e vakansia kuminsá. Nos slaapkamer. Basta un tiki trabou eigenlijk, mi sa bo, eerlijk gezegd. Sí, hopi trabou nos ta tin den e Te ora mi ta tin soiso, e kòke ta pasa mi vakansia, pero de lati tòg nos a logra di bai un siman masha dushi mes wèg tambe. Un danki na nos rumannan tambe ku a brinda nos un apartamento masha dushi mes aya na Amsterdam. Op de gracht mensen. Esta dushi nos a pasa. Ey, bo sa ora bo bai vakansi asina aki na bo ku bo duguduns no. Bo tin manera bo sa bo ta sinti otro un tiki mas serka. Un dushi au. Ègt, ègt hopi, hopi, hopi dushi. Nos wak nos hende nan te. Nos amigu Leo Capriles tambe ta riba nos tarima aki tremendo. E ta un programa tremendo ya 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 Sí, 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 Algo di sí. pitch. Ay, ay, ay. Fuera. Leo, dump up. Tremendo programa. Tremendo programa. Wow, Tabata wow. helemaal into it. Sí, sí, Mi sigur. kasá kuminsá tende di e Leo te awe ku pitch. Mi di epa, Sí, sí, también sí. nan. Sí, sigur, Ma bai sigur. skucha pasobra mi ta e e tema ei un tema hopi hopi interesante. Kaminda ku nos ta bai papia tokante partinan hopi íntimo di hende muhé. Anto Leo, tremendo programa. Sí, nos a Sigui mira, bon no, programa. nos a mira mas un hende nan subi bon bini na welkom tambe bisa nos Noraida. Danki Noraida, nos te tambe otro siman bek e programa tambe di radio, no? Awe nos tin un tema sumamente interesante, nos a papia di rechaso, rechaso, kiko esei ta? Mi tin last di rechaso, kon mi por sa ku mi tin last di rechaso? Ami no tin last di nada, mi ta komprende ku e ta bisa ku e tin rechaso, pero ami no ta ripará nada den mi mes. Kon bo por ripará ku bo tambe tin last di rechaso? Bo ta bon para ketu nunka den e área ei di bo bida. Segun abo tur kos ta kana smooth, anto bo ta kana smooth tambe, pero bo pensamentunan, bo manera ku bo ta rabia lié, tin por tin te maken ku rechaso. Kòrda bon, mi a splika hopi bia ku nos komportashon ta bini uiteindelijk di nos sintimientonan, anto nos sintimientonan ta bini di nos pensamentonan, i e pensamentonan hopi bia ta wòrdu formá dor di algu ku bo a mak mei, bo pensamentu por wòrdu formá tambe dor di bo bida ku bo tabata tin, tambe dor ku e manera ku bo wòrdu eduká, e manera ku bo wòrdu formá, ta duna bo diferente tipo di pensamentonan, tambe nan ta yuda bo tambe ku nos loke nos ta papia norma i balor, pero esaki tambe ta algu ku Hopi bon pa bo bai bek pa bo mes, ey, mi tin last di rechaso, m'a realisa mi mes ku den mi, den mi, nan nos bisa, den mi matrimonio tin kos ora wòrdu papia mi ta rabia hopi lihe, tin kos ora wòrdu bisa mi ta sinti hopi duele, tin kos bo sa mi no ke ni papia di dje mas, por ta ta rechaso e por ta. For di un rechaso ta bini? Kiko ta rechaso eigenlijk? I kon mi por suprasá rechaso? Algu hopi importante paso loke bo tin ku komprondé ta ku bo edukashon, algu ku bo a siña, por ta bo por ta un profesor, por ta bo ta un hende ku tin un un bo ta akadémiko, bo a siña algu hopi, bo tin nivel, bo tin diferente DR dilanti bo nòmber, pero e no ta nifiká, nos a papia bia pasá kaba, ku bo parti emoshonal si ta na lugá. Anto esei ta un kos nos tres den balansa. Si nos wak bon tin ora nos tira un bista riba hendenan ku ta den politika, hendenan ku ta den funshonnan haltu. Bo ta mira bo ta mira en bèrdat ku ta hendenan ku sabiduria hopi haltu den konosementu, pero bo a liga e manera di trese nan mes dilanti, e manera di komuniká, e manera di risibí komunikashon. Bo ta bisa, wow, komportá ku hende asina bon eduká den e área bijvoorbeeld misa di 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 sabiduria ei, kon bin e persona ei ta aktua na e manera ei? Por ta e por tin last di rechaso, por ta e tin difikultatnan ku su emoshonsnan, anto e no por trese nan otro manera dilanti. Por tanto bo trapa su pia, bo sa, trapa bo pia. Trapa su pia, anto e sintiele ofendí, e ta kla pa bringa ku bo, e ta kla pa reisel ku bo. Pasobra e persona ei por tin ke bai dolornan ku e no a deal kuné. Dus nos ta bai kòmbersá un ratu over di rechaso. Ora nos papia di rechaso, nos ta tin ku bai bèk un fe un rechaso bo kuminsá bin. E rechaso por bini asta for di momento ku bo ta den, laga nos bisa, den barika di bo mama. For di e momento ku bo mama ta embarasá di bo, rechaso por bini. Na ki manera? E manera ta ku por ta den e temporada di ku e ta embaraso di abo, abo komo persona, e no tabata sinti el hopi happy ku su mes. Anto pa e motibunan ei e tabata kana ku dolornan, pensamentunan ku e no ta balorá su mes. E tabata tin sintimentunan na e momentu ku tabata un temporada ku e ta tin ku ta kontentu pasobra Den su, den su, den su barrica, den su, e, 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 e baarmoeder e tin algu hopi tremendo na caminda, pero no tabata e momento di mas dushi p'e. Anto, esei por pone tambe cu abo, cu no tin falta di nada, por sinti bo caba for di den e barrica di bo mama bo sinti bo rechasa. Algu otro tambe por pasa tambe den e temporada ei, cu el a verwacht, man pensa, el a verwacht un yu homber. Wak un yu hòmber, anto na momentu ku nan a hasi echo, nan a bis'é, No, ta un yu muhé. Ey! Ay no! Ta yu muhé mi tabata ke. Ta yu hòmber mi tabata ke. Na e momentu ei, e e e e footus, e e e lokual ku e ta karga ta sinti manera, Ey, mi mama no tabata tin deseo pa ami ta ke un yu hòmber. Anto e ta ñe ku yu muhé. Dus, vanaf e momentu ei kaba, E persona e yu ei por sintiele rechasá. Tambe e ora e yu krese, ora e yu krese tambe ta kresiendo òf bèvorbel tambe na momentu ku e persona ta tin un pareha, anto e pareha den nèt den e temporada ku e ta embarasá a disidí ku nan ta kibra e temporada di doló ei, e persona. sin ku ta para ketu por verwaarloosd su embaraso. Ora bon, tin un temporada ku e tin ku papia ku e e e baby ku e ta karga ei, e por kòmbersá kuné, e por mishi kuné. Ora bon, e ta kresiendo, e ta kresiendo. Des e manera ku e tin ku gaat om kuné tambe por yuda ku e e yu e ta lanta sin e pensamentu ku mi no ta wèlkòm. Bo komprendé? Ku e pensamentu. Òf ku e pensamentu. Tambe por pasa tambe ku na momento ku asta yu a nanse anto e tin hopi paresido na e tata. Bo sa e persona ku bo no ta kuné mas. Anto bo a bisa e ta parse ta parse nèt e mi ta ke pa e pase. Tur e kosnan ei por trese ku for di kuminsamentu di di un kriatura ku no a ni a nanse mes ainda tambe por tin falta di rechaso. Un otro punto ta hopi importante ta ku bai yega na e momento ku bo ta embarasá anto bo ta pensando di abortá bo yu. Situashonnan por ta ferfelu, situashonnan ekonómiko, kon ku bo yega bo mir'el bo ta pensando ku bo no ke keda ku e yu ei. Komprende? Anto por ta despues bo ta bisa no mi ta keda kuné tòg. Pero e momento ei ku bo ta pensando, ora bo ta den bo, bo pensamentu, bo emoshonnan, e tambe ta sinti el. E ta sinti el ku, ey, mi no ta wèlkòm. Bo komprendé? Tur e tipo di kosnan ey por pone ku bo ta lanta fei chikitu for e momentu ku bo ni nansi mes aun ainda bo por lanta ku sinti bo rechasá. Tambe algu otro por pasa tambe ku na momentu ku a bini na momento ku ba nanse a bini un separashon, a bini un separashon, nan a kue bo bai kuné hinka bo un temporada den kuveuze, por ta bo mama tabata malu, e separashon for di bo mama tabata hopi largu, por ta un par di dia, anto e e e miedu ku por a bini na e momento ei di sinti bo bo so por laga bo hopi bia tambe sinti bo rechasá. Anto, bo sa Giovanni, promé ku bo sigui. Sí, tu sigui sa. E parti ei ku bo ta bisa ta un parti ku hopi hende no ta para ketu na dje, hè. Ku e e momento ku si un yu a bai den kuveuze, el a keda for di su mama hopi ora òf dia. E momento ku e mama a bisa hòmber ta yu yu hòmber mi ta ke òf yu muhé mi tabata ke òf e tata bisa n'ta mi yu e yu ei n'ta mi yu. Dus tur e kasonan ei ta kasonan di rechaso ku despues bo no ta para ketu na dje na momento ku e mucha ta krese. No, no, no. Bo no ta para ketu na dje pasobra segun abo na e momento ku abo trata di dun'el tur lokual ku e mester haña, e lokual ku a pasa ei no ta importante mas. Anto hopi bia tin bias tambe si hendenan ta hinka asina tantu tempu den e parti di amor pa nan yu, ku nan por yuda e yu krese tambe sano. Korekto. Pero tin bia e mucha mes ta keda buska na cierto momentonan e ta busca e conexion cu e persona, anto tin ora bay, tin ora tin ora dor cu e mucha, tin ora ta mucho na e mama ancra, anto tin ora nos como mayornan tin e, bo sa e pensamento, mucha dame los, esaki ta bini henter dia henter dia asina, algun momento e tambe por pone tambe tin ora cu e muchanan na momento cu nan ta. ku nan ke nan ke nan tin e miedu òf den nan tin un algu ku mi no ta mi no ta wèlkòm ku nan ta trata den e promé instante nan ta busk'el na un manera korekto pero tambe nan por hasil'e na un manera inkorekto ku ta pone ku tur nan ta haña hasta straf. Giovanni, e kos ei ta trese e parti di hechtingstoornis? Esei ta algu, no, esei ta algu otro, esei ta algu otro, esei ta algu otro. Nos lo bai den esei tambe. Pero tambe Afwijzing por ta un kos tambe ku nos ta bisa erfelijk, ta algu tambe ku por bini tambe di di generashon. Kòrda bon, si abo den for di bo wela òf bo wela ku su bo wela no a trata bo mama den un manera korekto, bo mama a lanta ku sin e e e e basisbehoeftesnan òf e norma i balornan òf bo bisa e parti emoshonal ku el a siña duna amor, Bo komprende? Pasobra e tambe no a risibié. Tin ora ta di ta difísil pa e tambe pas'é over pa su yunan. Anto, tin ora nèt na e momentunan ei, e ta kere, so esei tambe ta pasa, no? Tin ora nos ta kere, dor ku nos tabata rechasá, nos ta kere ku mihó nos kria nos yunan duru, nos kria nan, forma nan pa nan por ta hòmber fuerte. Bo sa? Nos kier hasi nan pa ta muchu mimu, anto sin ku nos sa e formashon ei ta pone asta ku e mucha ta lanta deskonektá for di kosnan ku ta hopi importante pa ei tin. Hopi bia nos usa e palabra empatia, bo sa? Empatis, bo sa? Ku Bo empatis ku otro. Si, bo no e no t'ei pasobra ta un kos tambe ku fora ku bo lanta fi chikitu no ta un kos ku a siña bo gaat om kuné. A siña bo di ta duru, a siña bo di ta hòmber, a siña bo ta ni no yora, a siña bo gaat diferente manera robes ku bo emoshonsnan, anto e ta e ta e ta wèrk averèks. Anto esei ta tipo di kosnan ku tin ora hendenan ta hasi, anto mi por bisa nan no ta hasiel e bewust, pasobra en bèrdat loke ku bo tin bo no por duna, pero e ta pone si ku un mucha ta lanta ku un manera di mira kos, anto di mes ora e mira grandi ke tambe tin ku bai forma un famia, e tambe no por duna e lokual ku e mes tambe no a haña, pero ta pone tambe ku kos ta sigui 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 i esei ta algu hopi ferfelu. Tambe e por nos a papia tambe di e parti tambe un mucha tambe ku a wòrdu adoptá. Tin ora abo ku adoptá un yu, bo sa mi ta haña hopi tremendo di mira ora mamanan òf mayornan adoptá yu, anto dun'el un kas, dun'el un kas di famia, anto stim'el, apresi'el, pasobra esei lo yud'el sigur, pero tòg bo ta ripará hopi bia ku e yu adoptá ei hopi bia ta puntra su mes, Bo sa, maske mi lanta den e bon, maske ku nan ta kuida mi bon kaminda mi ta aki, dikon mi mama no a kere? Dikon mi mama no ta ke mi? Ta kon bin mi mayor, mi mama tòg a pone mi, el a laga otro hende adoptá mi, el a biba mi i nana? Kon bin? Ta kiko, kiko mi no tabata bon genoeg? Mi no tabata, mi no ta, mi ta tin e balor ei pa kuida mi? Tin ta bisa asta, M'a preferá di keda por ta biba den e e miseria mes ku el a bisa ku el a yuda mi, pero m'a lanta, mi ker a lanta kuné sí. Anto e e e sintimentu ei di un yu adoptá tambe ta ferfelu pasobra e ta keda kada bes mentalmente e ta keda bezig pensando ku mi no tin balor. Kòrda, e e sintimentunan ei ta bini den bo komo hende rechasá. Mi no tin balor, mi no ta goed genoeg, mi no a wòrdu aseptá, snap je? Dus ta e pensamentu ta biba binti kuater shete den bo, den bo, anto ora bo bira mas grandi bo ta bisti diferente maskarada pa bo protehá e persona ei ku a wòrdu rechasá. Pero nos a bini den esei tambe un beki. Omstandigheden, tambe e e e situashon tambe ku mayornan por haña den dje tambe tin ora den den un den un gezin. Bijvoorbeeld ora ku bo lanta den un environment kaminda por ta bo mayor por por tabata un hende ku tabata usa droga, bo mayor tabata un hende ku tabata usa alkohòl, bo lanta den un kas ku bringamentu, ku gritamentu, ku tipo di kosnan ei ta un kos normal, anto e ora ei tambe bo por sinti bo komo persona rechasá pasobra den e palabranan ku un hende por usa na momento ku e ta bou di ban bisa preshon, preshon no, e ta bou di alkohòl òf dor di droga, e por papia kosnan ku bo ku e no ta para ketu pero e ta kosnan hopi soketada, palabranan duru. Sí, palabranan ku ta hasi bo doló nederig, hè, ku ta, ku ta verneder bo. Sí, ku ta vernederd hende. Sí. Anto ora bo lanta den e tipo di hogarnan ei, tambe bo por sinti bo ta hopi rechasá pasobra e palabranan ei no ta palabranan ku lo ta tin ku ta tin ku yuda bo, bo komprende? Anto tambe bo ta haña tambe den e den e kaso tambe di kas kaminda tin mayornan ta preferá e otro yu mas ke otro yu. Ta para ke tu nesei tampoko, pero ta kosnan ku por pasa. Pasobra e e e yu hòmber e e yu hòmber ta bai bon na skol, e ta esun sabí, ta esun na kas, e e yu muhé no ta masha dje sabí ei, e e e ta siña dje bon ei. Bo sa, e e e ta esun ku ta kibra hopi kos, bo sa, mucha bo keda kibra kos, bo ta kansa hende. Bo sa, e palabranan ku bo ta wòrdu por wòrdu di lòs riba un un mucha, anto e ta mira manera, e e, mama ta papia di di ami asina aki, pero òf papa ta papia di ami asina aki pasobra e ruman hòmber ei ta hunga bon futbòl. Ruman homber ta bon den esaki, pero esun otro no ta hasi sport. Anto dor ku e no ta hasi sport, tata ta gusta por ta e yunan ku ta hasi sport, anto e por duna e e yu un un gevoel ku e no ta bon genoeg pasobra e no ta hasi e sport komo debe ser. Tambe ta kosnan ku bo por tuma komo persona e e hende en ke mi, e ta rechasá mi. Anto hende ku wòrdu rechasá hopi, lokual nan ta hasi hopi bia nan ta kuminsá rechasá nan mes. Nos ta mester self-afwijzing. Un punto tambe hopi ku nos ta bini den dje tambe. Pero tambe na skol, na skol tambe. Na skol tambe hopi bia por ta e e parti ekonómiko di abo, abo komo hóben ta otro for di e otro hóbennan na skol. Por ta abo no tin e kètsnan ku nan tin, abo no tin e pañanan ku nan ta bisti, abo no tin e e e luho ku sierto hende ta tin. Hopi bia si bo lanta di un kas ku abo tabata tin ménos, bo por sinti bo ménos, bo por sinti bo rechasá. Anto esei tambe ta un kos duru pasobra tin ora na skol muchanan por ta fuerte. Anto nan ta nos no ta para ketu, komo mucha bo ta para ketu, ata wak su kèch kibrá, ata wak e paña ku buraku. Sabi? Tipo di kosnan asina ta wòrdu bisá na otro. Anto hopi bia hende no ta para ketu ku e kondishon ku e persona ta den dje ei e no por yuda, e hendenan ta un tiki ménos, pero tambe ta rechasá bo pa e parti ekonómiko òf e parti di koló, esun ta mas skur ke otro, esun ta mas blanku ke otro, esun tin un nanishi mas grandi ke otro. Entonces diferente manera tambe ku un hende por sintiele tambe rechasá. Tambe no por tin tambe un kos hopi importante ku ku tambe ta kai bo e rechaso, anto ora tin mayornan ku ta nan ta nan nos yama nan overbeschermd, nan nan ta nan ta bescherm nan yunan asina overbeschermd ku hopi asina hopi ke mucha ni mag hasi nada, bo komprende? E ta den kada un kos no mucha a mester pa bo, mucha bo por kiko? Anto, Wak un kima. Wak un kima, wak si kiko. E mucha no ta, mi ta kòrda un temporada mi tabata traha, mi tabata traha na peuterspeciaal. Anto, tabatin un mucha ke subi palo, anto mi ta bisa, ami di, no, no, laga e subi, laga e subi. E por kai. Anto e for di, no, laga e subi, laga e subi. Dunele tempu, dunele e, laga e orientá. Para banda di dje, yud'é pasobra e ke subi. No kit'é di sierto kosnan p'e hasi. Pasobra, ora ku bo kit'é, bo ta kita e guts ku e tin pa hasi sierto kosnan, anto esei e ta dor fásil na mas. Ma anto mi di, oke, oke, oke. So ya, bo tambe bo ta overbeschermd. No, loke a subi. Lo a kiko. Pero mas bo dun'el e e e chèns pa hasi sierto kosnan, e ta krese mas den sèlfvertrouwen, anto e ta sintiel tambe aseptá. Esei ta par di puntonan ku mi ker mi ker menshoná, e difer e diferente oorzakennan di unda e rechaso por kuminsá. Mi a papia di for di e barika di e mama, e temporada di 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 embaraso, mi a papia tambe di e e e band ora e e yu kabi nanse, e e e band ku por no tabata tin un temporada of un un rati ora of un par di ora, mi a bisa tambe un yu ku ta geadopteerd, erfelijk ora ku bo bo heredá esei tambe, mi a papia di e e e e omstandighedennan den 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 famia, anto tambe mi a papia tambe di na skol, pero tambe tambe tin ora menernan di skol tambe ta hasi fayo ei. Tambe tin hopi bia menernan di skol òf jufrounan di skol tin e tin ora si ku nan para ketu nan ta privilegiá sierto muchanan for di otro muchanan. Wak na momento ku bo ta un mucha mala mucha tin ora hopi bia nan nos ta para ketu na bo komportashon, bo tin komportá bo na sierto manera. Pero tin ora mi ta haña importante, anto mi a tende poko di un jufrou bisa e kos i mi a haña hopi great, Wak e omstandigheden di mucha na kas. Buska pa bo sa for di unda e mucha tin e komportashon ku e tin ei. Pasobra por ta e ta e ta den un situashon na kas hopi mas duru ku bo mes ta pensa. Anto ora e bin skol, abo ta bai preshon'el ei mas tantu pa e por tin un komportashon ku normal gesproken e no por tin pasobra lokual ke ta biba den dje ta un hèl. Bo ta pidi di dje algu ku e no por duna bo. Sí, en prinsipio. Anto, bo ta keda riba su komportashon, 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 e mucha ei, mi no ta bisa ku e tin ku hasi ònbeskòp, no komprondé mi rubes, eh. No, mi no ta bisa ku mucha tin ku hasi ònbeskòp na skol, pasobra mi ta kere en bèrdat, nos tin ku siña, nos tin ku siña kon ta trata otro, pero mi ta kere ku si bo no sa den kua environment un mucha ta bini for den dje, bo mester ta hopi, kon bisa? Kouteloso. Kouteloso kon bo ta gaat om kuné na su komportashon. Ta p'esei tin ora nos tin kosnan ku bo por bisa, ok, nos ta bèl tal ta hende pa nan por pak e kaso ki an, pasobra ainda por ta den e temporada di e mucha su bida por bini kambio, por bini kambio, por bini kambio. Snap je? Pero nos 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 mester promote e kosnan mas. Sa? Mi a mira algu tambe ku e no mi no ta mi no tin eskibí pero algu tambe ku mi ta yele algu hopi duru tin ora ta awor ki tur kos ku nos nos ta film tur kos ku nos ta film kiko ta ku pasa bo ta film anto bo ta bo ta poste bo ta poste anto abo ta kere ku algu leuk nan ta hali pero bo ta pone un hende gewoon na un manera dilanti anto e hende por wordu na un manera. Bo ta pone hende pasa bèrgwensa. Sí, ati e palabra. Bo ta bèrgonsá, nos ta pone otro na bèrgwensa awendia di un manera eskandaloso. Tur kos ta bai viral, anto bo ta laga hendenan, bo ta pone un bèrgwensa riba hende. Anto nos tur ta hopi bia, komo ta bo ta vute parti ei ku ta algu asina daño pasobra e kos ei ta e ta bai asina profundo, e ta beschadig un hende, anto esei tambe ta un parti ku ta trese rechaso, anto dor di partiele, anto e hende ei ta haña un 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 bèrgwensa riba dje ku ta algu gewoon hopi erg. Sí, sigur sigur. E ta yele e ta yele anto esei ta e kos pasobra Pero nos wak, nos wak e reakshonnan di un hende recha, rechasá, eh. Un hende, un hende rechas, un hende rechasá hopi bia ta ke bringa kontra tur kos, e ke vecht, e ke vecht tegen kosnan ku ta bin dilanti dje, bo sa. Bo bis'é un kos eigenlijk ku e tum'é komo rechaso, e bo ta puntra bo mes, kon mi hende rabia asina? Ta kiko Ta kiko m'a bisa e persona ei ku a pone e reakshoná asina ei? Korekto. No tin niun aanleiding. No tin niun aanleiding pa bo rabia asina tantu. Pero bo tin ku komprondé, bo tin ku komprondé ku esei ta reakshon di un wende ku ta tin te maken ku rechaso pero ku no a deal ku e rechaso. Pero bo sa mi kasá, hopi biaha si nos ta hasi autorefleksie, autorefleksie ta nifiká ku bo ta bezig ku bo mes, hopi biaha nos mes por, si bo ta bezig ku esei, bo por mira den sierto reakshonnan ku bo tin ku tin algu di rechaso si òf no. Por ehèmpel, un hende a pasa a eksperensiá un situashon ya grandi kaba, pero el a eksperensiá un situashon kisas manera Giovanni a bisa na skol, meneer nan a rechas'é, òf na su trabou dor di, mi ta kohe un ehèmpel, bo tabata tin un funshon, anto e funshon ei Op gegeven moment nan a bisa, bo sa ki ta pasa, bo ta haciendo e funcion aki, pero nos ta haciendo un functiewaardering na na trabou, anto door di nos a waardeer bo functie, anto nos a mira, ok, pa e funcion aki bo mester tin tal y tal y tal diploma of opleiding, pero bo no tine, anto bo ta traha e funcion ei ya como pa dies aña ka. Anto awor aki a bin functiewaardering, functiewaardering ta bisa ku bo tin mester di hbo vier, anto abo no tin e, bo no tin niun di nan, pero bo a traha e trabou semper bon, anto bo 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 functiewaardering, bo waarderingnan tabata bon, pero a bin bo of bo beoordelingnan tabata bon, pero nan ta bisa awor aki e functie aki ta tal i tal funcion, tal i tal opleiding e mester tin, dus Bo no ta kapasitá p'e òf bo tin bai skol. Anto abo ta bisa, Pero mi no ke, pasobra ta mi hasiel e tur e tempu, anto dikon awor mi mester bai skol òf mi mester hasi tal tal kos? Kiko ta pasa? Bo ta tuma e kos ei den bo kurason, por ta bo ta bisa bo ta tuma bo ontslag mes, bo ta bai. Pero e kos ei ta keda, el a el a rak bo un kaminda. Kiko ta pasa? Den un otro situashon bo ta den un otro trabou, un hende dies bisa bo, pero kua opleiding bo tin? Boso bo ta aseptá? No! Bo reakshon ta bisa kiko ta biba den bo. Anto hopi biaha nos, si nos ta bezig ta wak ki kon nos ta desaroyá, kon nos ta reakshoná, nos por bin mira hopi biaha ku nos tin un parti, un kaminda ku un rechaso a pasa, ku nos a mak mei un rechaso, anto nos gedrag, manera Giovanni ta bisa semper, bo ta mir'el e ora ei den e aktuashon ku bo ta duna ora algu pasa. Sí, pero, Anto sin ku bo ta bewust. Wak, pero bo ta bisa un kos ei ta klòp, pero tin ku bisa un banda tambe sí, ku nos debe ke siña un bes aki, wak, na momento ku ku bo a mak mei asina tantu rechaso den bo bida, e rechaso ei ta forma den un parti ku, den un parti di rabia. Korekto. Parti di rabia, anto bo ta bai hasi un lokual ku nos ta yama innerlijke belofte na bo mes. Un innerlijke belofte, Bo ta, bo ta Innerlijke belofte, is bo ta hasi un promesa na bo un mes. promesa na bo mes. Bo ta hasi un promesa na bo mes. Sí. E promesa ei ta ku bo ta permití nuende pasa Hasi riba nada bo. bo, sí. Bo ta permití nuende halsa bos. Bo ta Korekto. permití nuende bisa bo nèt nèt nada. Bo ta bisa, bo ta bisa, bijvoorbeeld, si mi tata nuende pa papia nada ku mi, dus pa motibu di lokual ku bo mak mei, pa motibu di rechaso, abo ta hasi un promesa na bo mes. Anto, so pibia, bo ta keda kumpli ku promesa ei sin ku bo mes ta para ketu, pasobra fe ora ku bo a hasiel na bo mes e ta wòrdu aktivá. Kòrda bon, mi tin ku bai den kon kosnan ta wèrk spiritualmente. Hopi bia nos ta para ketu, pero e kosnan spiritual ta wèrk hopi diferente ku nos ta pensa tin ora. Hopi bia ku un hende por ta e dor ku e lokual ka pasa kuné ei, ku e persona ka a rechasá ei, e tene asina tantu na pechu ku kada un kos ku ta parse esei, na momentu ku abo halsa bo bos, manera bo a kasa, bo a halsa bo bos, anto e persona a bisa su mes, Tene aki, ami no ta permití no hende halsa bos mes. Bo komprende? Anto kòrda bo na chikitu, e ta por a defendé su mes. Na grandi, abo e ta bai tuma ele. Pasobra e tin kaba den su mes e e belofte ei ku tribi di bin bisa mi algu. Tribi di hasi kos ei. Kòrda, ora ku bo ta ora e ta kresiendo, e ta krese ku asina tantu rabia, e ta krese ku asina tantu e ta asina tantu deskonektá Par di e otro basisbehoeftenan, amor, tur e kosnan ku e mester di haña, e no ta hañando nan, e ta bes ta formando su mes den su rabia pa motibu di rechaso. No, e ora ei e ta eksplotá, e ta eksplotá. Anto e por parse un hende den e promé instante ora bo ta kòm asina, oh, lief, gezellig, pero no rak e snaar ei sí, no rak e pida ei sí. Pasobra si bo rak e pida bo ta den un problema. Anto esei ta un di e puntonan hopi hopi, pasobra e persona e persona ke bringa ku bo ahora no, e ta den un vecht mode, e ta den un defensa, e ta den bin aden awo, pasobra awo ke si mi ta tuma. Anto mientras tanto, esei ta un punto, mientras tanto ku e ta konektá na e persona, E persona ku a hasié doló, e persona ku en ke mira ni pinta e mas, pasobra bo ta keda konektá na e persona. Úniko manera pa no pa bo wòrdu deskonektá for di e persona ei ta ora bo ora bo pordoná. Ta netamente nèt esei hende ku ora rechasá no ke hasi, nan no ke pordoná. Pero nan no por tampoko, hè? Si nan no deal ku e situashon. No, klopt. Pero e ora ku nan wòrdu yudá pa yega na e kaminda ku nan por pordoná, nan lo bin komprendé ku esei ta pone ku nan ta wòrdu di lòs for di e persona ku hasi nan daño. Paso, Giovanni, mi ke bo bo splika e parti di na momento ku bo no lòs for di dje, ki den ki situashon bo ta. Paso hopi di nos no ta para ketu ku no pordoná ta nifiká kondená bo mes. Sí, pasobra mester santu ku bo ta, ma ma bisa ku Biblia kaba, mester santu ku bo ta tene un otro hende responsabel pa bo doló, Verantwoordelijk. ta nifiká ku abo no tin e doló den bo mes man pa bo deal kuné. Bo ripití. Mester santu ku bo ta tene un otro hende responsabel pa bo doló, ta nifiká ku e doló ta den su man. Ta nifiká ku abo mes no no por hasi nada kuné. Pasobra den bo mindset e tin ku hasi algu. Snapia? Pero ora ku abo realisá bo mes ku ora ku bo pordoná ta nifiká ku bo ta dis lòs for di e persona, abo ta tuma bo doló den bo mes man, bo ta tuma responsabilidat riba bo mes doló, e ora ei bo ta drenta e temporada di sanashon. E ora ei bo por pordoná bo mes. Bo komprendé? Bo ta pordoná e persona, bo ta pordoná bo mes. Anto a base di esei bo ta bai siña balorá bo mes. Anto esei ta bai, bo ta drenta den un un algu ku nos, un algu hopi hopi dushi eigenlijk, pero pero nos bai muchu lia eigenlijk, nos bai muchu lia. No wak hende ta bisa loke ta. Even kijken, Nay ta bisa, Niun hende no por bisa ku e otro no a pordoná. Kòrda ku pa Dios so por mira kurason. No ta tur aktuashon ta igual na loke hende mira. Bèrdat. Even kijken, nos ta bisa mas aki nana ta bisa, al es ta mesun kos. Sí, esaki, nana tin algu? Sharely ta bisa bo mester por hasi bo kurason liber, hopi bia nan mester di yudansa, korekto? Ya. Esei ta un kos en bèrdat hopi importante pasobra sin yudansa e ta bira hopi ferfelu, anto un hende wak pasobra wak hopi bia na momento ku Danki Luti. Luti, felis anochi. Hopi bia, hopi bia Lokual ku ta ferfelu ta tambe ku ta pasa ta ku na momento ku e persona òf e mucha òf e hóben tin problema ku rechaso anto e ta den e e vechtmoed hopi bia e mayor òf e persona òf su pareha tambe ta bay vecht anto na e momento ei Ora ku e persona bisa bo algu, bo tira algu na su kara bèk, e kos ta bira pió. Pasobra ta importante na momentu si bo ta den un situashon ku bo a realisá bo mes ku den bo matrimonio tin problemanan ku rechaso òf den bo den bo kas, ta bon pa bo tin un hende, no bisa un coach, un hende ku ta yuda bo, ku ta onpartijdig, ku no tin niks te maken ku ku e situashon, ku por para mira e situashon na un otro manera. Dikon? Pasobra na e momento ku abo bisa un kos, e bisa abo un kos bèk. Ora bon, e tambe hasi bo doló. Maske ta rechaso e tin, pero el a benta un koi ku bo tambe ta bisa, no, pero ami ta tambe ta tuma e koi. Abo ta bis'é algu bèk. Pero ku manera e ta bisa abo algu bèk. Pero bo ta drenta den e e e e e sirkulo ku nos ta ma e sirkulo ku ta destruction ku uiteindelijk e ta kaba na bon tòg pasobra hurt people ta hurt people. Si? Dus dus un di e kosnan ku e persona ta hasi ta agresief, e ta reageer E ta bai rebeldiá, e ta bai reageer. An tambe un kos tambe ku hopi importante un hende ku ku tin problema ku por tin problema ku rechaso ta hasi, nan tin behoefte aan kontrole. Nan tin behoefte pasobra e kontrol ku e tin den e posishon ku e haña ta protegé pa no wòrdu rechasá. Ta nifiká ku Tin ora hende ku tin problema ku rechaso por trata di buska tin un posishon hopi haltu pasobra na aminda e ta ei e sa kla un kaminda ku hende no por mishi kuné. Korekto. Anto esei ta un algo peligroso pasobra e wow e persona ei por ta haltu por ta shèf mes Pero pa motibu ku no a deal ku e e área ei, e por basha henter e e e e negoshi òf e lokual ku ta hasiendo abou, pasobra su kom su kon su komportashon, su kondishon di su kurason ta pone ku e no lo permití niun hende bisa nada tampoko. E ta bai funshoná den e bedrijf komo un bepaalde vorm van dictator, bo sa? Pasobra ta a su posishon. Tribi laga e sintié ku bo ke su posishon. Tribi di hasi algu. Òf yega banda di dje. Yega kaminda un kos ku el a bou òp pa protegá su mes, anto abo ta bin djaya banda ke bisa mi ki bo tin ku hasi òf no. No, e kos Anto no e opstante funshoná. ku no opstante ku nos ta papia di si tin algu ku no ta funshonando manera mester ta, anto e ora ei bo ta haña ku personanan ta bin, anto nan ta bin bisa bo sa un konseho. Bo sa e manera ku bo ta hasiendo òf dirigiendo e kompania òf bo ta dirigí e pais no ta e manera korekto. Òf bo ta dirigí skol òf e kas òf bo yunan. Anto e persona aki ta bisa bo sa, mi tin un tep pa bo. Pero e momento bo ta sinti bo asina ataká pasobra ta bo environment bo no ke tende. Anto bo ta bira defensief. Si, bo ta bira defensief. Pasobra ta algu ku algu ku bo logra. Pasobra wak esei, pasobra un hende ku tin un hende ku tin un problema ku rechaso por bisti diferente maskarada. Bo komprende? Si, hopi bon. E por bisti diferente maskarada. Pasobra uiteindelijk lokual lokual ku ami loke yuda e persona ei ta ta pa Pa siñ'é ta asertif, siñ'é gaat om ku sierto kosnan ku ta pasa rondó di dje, sin ke tin ku laga permití su emoshon yega asina ta asina tantu altu. Klopt. Ya? Klopt. Um, um, nos tin basta komentario. Nos tin basta komentario bèrdat. Nos ta bai wak trata di bai riba tur e komentarionan pasobra e e puntonan ki ta hopi importante. Sí. Nos ta bini riba nan un beki. Dus nos tin e parti agresivo. Pero tambe, esei ta un parti hopi aparti, bo ta mira tambe hendenan ku a wòrdu rechasá, bo tin e parti pasivo tambe. Pasivo, dus, ki nos ta hasi ami sa? Ke abo ta pensa? Ke abo ke? Nunka no ta tuma un desishon. Nunka tuma un desishon. Pasobra, tuma un desishon ta nifiká ku por ta e por rechasá. Korekto. No a duna e chans di tuma desishon di e ta chikitu, dus awor aki, ke abo ta, ke abo ta hasi? Ami sa. Hasi loke bo hasi ta bon. Sí, kiko lo bo splika? No, No sé. No sé, no sé, no sé. Nunka no ta, nunka no ta durf di, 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 di ta laga su mening wòrdu mirá. Nunka no ta durf di bisa esaki mi ta. Anto esei ta pasa hopi tambe den e parti di ora hende wòrdu rechasá. Bo tin e parti di e persona ku ta agresivo, ta kla pa pleita, kla pa bringa, pero bo tin otro parti bo tin e persona ku ta pasivo, e ta reakshoná den miedu. Hopi kos ku pasa ta tune el miedu. Miedu di, miedu di kiko, miedu di esaya, miedu di esaki. Tambe ta algu ku en bèrdat nos mira nos konekshon ta hasi algu straño ei. Nos ta, nos ke ta bai, nos ta on, no? Nos ta on, mi ta mira nos ta on. Oké. Sí, tambe ta un kos hopi ferfelu pasobra e hende ta hopi pasivo. E ta kere ku e no ta bon genoeg. Bo ta mira hende tin ora tantu talento, tantu, tantu talento, pero pa motibu di rechaso, ay no, bo ta kere mi por, bo ta kere mi sa, mi, mi por. Sí, bo ta deskualifiká bo mes, hè? Sí, te, te palabra, bo ta Bo ta deskualifiká bo mes, manera nos a, nos a te, te, e parti aki, bo ta deskualifiká bo mes, bo ta bira insigur. Anto shonnan, esakinan no ta kosnan ku ta bèt òf yo bo ta bisa leu di di nos kada un pasobra kada un hende tin algu ku ta mak esei mi. Anto hopi bia bo ta duda den bo mes. Un hende ta mira e talento den bo pa hasi kos pero abo mes no ta mir'el. Òf ora bo ta bezig kuné bo ta pensa, ai no, pero e kos aki mi no por e bon. Esaki mi no por. Anto ta bin asina tantu manera nan ta bisa tantu beren. Op het weg. Sí, sí, sí. Op de weg. No? Anto e kos ei ta algu ku ta blòkiá bo. Bo ora e beren ei bin noshon, ta manera seru no no Kristòfel, pasobra tin seru mas altu ku Kristòfel. Bo ta bisa asina ki mi no por. Bo ta sinti un kos den bo paden, bo ta bisa Ik doe het niet, ik kan het niet, mi n'por, mi kende, m'a wak, Lio ta hasié mas bon, esun ta hasié mas mihó. Ke men gewoon bo ta kuminsá duda asina tantu, duda ta drenta, hasi bo gewoon paralisá. Anto eseinan ta kosnan ku bo ta eksperensiá, hendenan ta eksperensiá, anto ta tristu pasobra un hende ta mira den bo e talento, abo no ta mir'é, ta dura años pa bo bin komprendé pasobra bo ta duda asina tantu, bo tin asina tantu minderwaardig di bo mes. Sí, bo ta minderwaardig di bo mes, anto bo ta bo ta asina tan negativo tambe, no? Bo ta asina negativo tambe tin ora riba sierto kosnan, ahora bo ta kere? Bo ta kere? Sí, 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 negatief tambe. Bo wòrdu rechasá bijvoorbeeld den un área por ta di di un relashon, eh, bo wòrdu rechasá den un relashon, e persona ei a disidí ku e ta ga vandoor ku iemand anders. Na mi na mi pone un kos hopi ekstrem. Bo komprende? Abo a sinti bo asina rechasá ku bo a bai pensa ku ta pasobra tin algu malu den bo, ku abo no ta bon genoeg. Bo ta bisa, pakiko mi ke un partner mas? Bo sa? Tur ta mesun kos. Pasobra e e persona ei a a a a tuma otro desishon. Awor ken a bisa ku e persona ei ta esun ku tin ku bisa bo ken abo ta? No! Si e no por da bo balor, significa ku bo no tin balor. Pero dor ku tin ora nos a pone nos balor den man di otro, ora ku nos pèrdè e persona òf e persona no ta bisa nos mas ku nos ta nèchi òf òf algu por estilo, nos ta gaat vanuit ku nos no ta. E rechaso ei ku bo a pasa den dje, bo sa, di pèrdè un un amistat ku bo tabata stima, di pèrdè un hende ku bo tabata loko su tras, e hende a disidí ku e ta drenta ku otro persona, tin ora tin hende asta pa e motibunan ta kuminsá kome dimas, ta kuminsá nan ta kuminsá trata nan mes malu, nan ta kuminsá trata nan mes na un manera pasobra nan a pèrdè algu, e rechaso ei ta pone bo hasi kosnan, e ta hasta e por vernietig bo, e por bira hasta un poison pasobra e ta vergiftig bo. I tambe e ta vergiftig environment tambe, eh. Si, sowieso. Pasobra un hende ku ta sinti el asina por e environment ku e ta biba den dje, su kas, su yunan, hendenan rondó di dje, su trabou, si bo no ta kontentu ku bo mes, bo ta, komo ta bisa, bo ta influensiá e e environment tambe. Pasobra bo ta yena e environment ku negative emoties, emoshonnan negativo. Bo ta bo ta semper bai bo ta negatif, bo ta bo sa e environment no ta wòrdu yená ku goso, ku amor, bo sa kosnan ku ta fleur bo op, ku ta duna bo bida, pero e environment ta wòrdu asina leeggezogen ku e ta bo ta drenta den dje ta manera bo sa manera bo pone un mata no den un kamber ku no tin bida i e e por e por e environment asina negatif e mata ta muri anto asina ta pasa ku hende tambe. Ya, anto anto esei ta un kos ferfelu pasobra un hende por kai tambe den den parti di zelfmedelijden ku su mes. Anto wak, e e motibu ku mi ta menshoná e kosnan, e puntonan aki ta, ta pa nos ban find out pa nos mes. P'esei mi a kuminsá for di kuminsamentu ku e parti di for di den barika di bo mama, for di e temporada ku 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 bo ta kresiendo, den kua kas bo a wòrdu plantá. Dikon? Pasobra mi ke pa kaminda bo ta awe pa bo por reflektá, ok, mi komportashon ku mi tin, e lokual ku mi manera ku mi ta gaat om ku emoshonnan, mi ta gaat om ku kosnan den mi kas, ku mi yunan, ku mi kasá. Mi ke pa por reflektá por ta mi por tin difikultat ku rechaso, por ta rechaso ta e oorzaak ku mi matrimonio no a bai bon, por ta rechaso ta ta e oorzaak ku na trabou mi ta rabia lihe, por ta rechaso ta e e oorzaak ku tin ora mi no ta durf di hasi lokual ku mi tin mi ke hasi. Pasobra bo por realisá bo mes ku ta esei, eri tin wèrka no winkel, ta nifiká ku bo ta traha riba dje, ta nifiká ku ey ta bin tin kambio, bo komprendé? Pasobra awor bo a realisá bo mes, ey an ta ta einan e kos ta. Bo komprendé? Dikon? Pasobra wak maskarada, maskarada ta algu leuk pa bisti, pasobra e hendenan ta mira bo, nan por ta gusta bo, pasobra nan ta mira algu. Anto Facebook ta bon den koe. Facebook, nos tur por pone nos mes na un manera diferente. Anto, en bèrdat, e ora riba Facebook, bo por haña masha like mes. Pero ken sa ku biba ku bo mes, anto bo mes no ta biba, no ta sinti bo bon den bo mes, Mas e cuanto like bo tin ahi riba e un rato e ta yuda bo. Bo comprende? E e no ta e no ta e na trece cambio tok den bo. Snap je? Anto esey nos tin cu comprende. Esey nos tin cu comprende. Pasobra si nos no traha riba tipo di cosnan asina, anto mi ta mira ruman mi ta bisa tambe, corda cu Dios ta instrui famia. En berdad, nos ta kere den nos ta kere den esey pasobra e palabra di Dios ta e e e fundeshi ku nos ta kere den dje pa e programa ku nos ta trese aki dilanti. Sí. Anto bo sa tambe e parti pasobra mi ta mira Ruth Melly ta ta duna un par di komentario ku nos mester bisa ku ta duda si un hende ta duda si e mes no bisa esei. Lokualnan ku nos ta trese dilanti no ta lokualnan ku bo ta pone nos ta pone riba un persona. Nos ta bin ku ehèmpelnan. Voorbeeldennan ta, si. Si, nos ta bin ku ehèmpelnan ku ta pasa ku por duna un indikashon ku tin algu aan de hand. Anto tambe di ehèmpelnan ku nos mes a eksperensiá pasobra nos ta hasi yuda hopi hende den e terenonan aki. Si, nos mes ta coach counselor. Dus nos tin, nos tin, lo importante ta ku nos tin coaching praktijk, ta nifiká ku Nos ta nos ta mira diferente hende ku ta bin serka nos pa sierto kosnan manera esaki. I bo ta rekonosé síntomanan. Bo ta komo rekonosé síntomanan. Despues siempre ta trese sierto puntonan dilanti, nan ta voorbeelden ta ku kosnan ku nos mes a mak mee, kosnan ku nos mes a mira, kos mes ku nos a eksperensiá. Anto esei ta e puntonan importante. Dus nos ta den e parti di nos a bisa e agresividat, tambe nos tin e parti tambe ku nos a menshoná ta e parti pasivo, miedu, zelfafwijzend, zelfmedelijden. Anto nos tin un parti tambe ku ta e e beschermings, bo sa bo ta kai den un beschermingsmechanisme, bo ta kai den un parti di bescherm, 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 bescherm. Protehá. Protehá. Bo komprendé? Anto, e protehá ei tin ora e ta e ta asina e ta asina heavy ku segun abo ora un hende sa e bèrdat ken bo ta, nan lo no gusta bo. Ora un hende realisá nan mes kon en bèrdat bo ta biba, nan no lo stima bo. Bo sa? Tin asta hendenan ku ku por tin e pensamentu, tin ora nan ta nan tene li difísil, pero nan no ta bisa ni nan ruman òf nan bisa un hende konosí, ey mi tene li difísil, pasobra nan tin e miedu ku si hende realisá su mes en bèrdat kon mi ta biba, Lo e no stima mi mas, lo e no aprecia mi mas. Dios laga mi ta manera e ta pensa cu mi tin cu ta, anto pa e ora ey mi wordo stima. Yo bibia hobennan tambe, nos como hobennan tin ora ta cay den cierto cosnan cu tin ora nos ta bisa homber, ki mishi mi den e koki eigenlijk? Pero tin ora dor cu bo no ta durf, bo no ke worde rechasa den e grupo ey, Bo ta preferá di dal un paf por ta di e di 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 lokual nan ta pasa rònt ei. Bo sa, ta kosnan ku nos tur a mak mei den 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 bida òf hopi hende a mak mei, nos tur hopi hende a mak mei den bida ku tin ora e lokual nos ta yama peer pressure ei ta asina ta asina hopi duru ku bo ta kai p'e pasobra bo no ke wòrdu rechasá. Pero bo sa Giovanni, papiando over di e peer pressure, Ami ta haña, mi ta kere ku tin ku nos wak bon rondó di nos, tin hopi peer pressure. Anto peer pressure den tur sentido, no awe ántes bo tabata bisa tin hopi e hóbennan ta haña hopi peer pressure, pero si awendia nos wak rondó, e hende grandinan tur edat ta pasando bou di peer pressure. Pasobra ta manera por ehèmpel tin un un standaard ku ku bo sa manera un malchi anto tur ta manera kos ku tur hende mester pas den e malchi. Ke men di anto hopi bia bo ta mira kiko ta pasa ku e fonan tin hopi peer pressure, preshon pa hoort den cierto gremio of pa ta parce of ziet er uit. Anto kiko ta pasa? Eseinan ta e peer pressurenan ku tambe ta pone nos si nos bai mee ku e, si nos no sa ken nos ta, si nos no a deal ku cierto kosnan, por pone ku nos ta bai mei ku e lokual ku eifonan ta mustra nos ku por ta esun ku nos mester ta. Un ehèmpel. Anto, e no ta awendia e no ta mucha chikitu so, no ta skol. Sí, no ta skol so. Klopt. Ey, mi ta bai un parti mas di e parti di parti pasivo pasobra mi ta mak esaki hopi. Hopi bei, hopi bia. E parti pasivo ku ta bini dor di, mi a menshoná hoy di e parti di rechaso. Pasá un lag zelfbeeld, bo tin un minderwaardigheidscomplex, bo tin hopi inseguridat, bo tin asta bo por haña asta psíkische manier, psíkische stoornissen, pasá bo tin last di falangst. Angst di miedu di ang di miedu di ang ang bo ta bisa mening di otro hendenan zelfbeschuldiging tin ora bo ta tende un hende bisa un kos eigenlijk anto segun abla tira pa bo bo tin sigur ta pablo a bisa bo koe lo bisa lo bisa mi koe tambe lo bisa bo tambe bo ke men no ta bo bo ta tuma e kos hopi persoonlijk tambe tin un parti por ta ku rechaso ta pone ku tur kos ku hende bisa ta bo nan ke men. Ta bo no ke men. Anto e koe ta un kos hopi ferfelu, pasobra e ta bini tambe di e parti di rechaso ku ta kai den e parti di pasividat. Hopi insiguridat, un hende hopi insigur. Asina tantu rechaso el a haña ku e ta asina tantu insigur. Anto ta kosnan ku nos tin ku bai traha riba dje. Anto laga nos bai den e punto ku nos mi ta haña hopi importante tambe ora ki ta Kon nos ta bai deal ku e kosnan? Kon nos ta bai deal? Kon nos ta bai deal? Kon nos ta bai deal? Komo ta deal ku, komo mi a menshoná un parti hoy tambe pasobra mi tin, nos tin un un kurso, mi a menshoná sierto kosnan di e kurso, nos tin un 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 trayekto ku si bo ta tin, si bo tin problema ku rechaso ku ora bo bin serka nos, nos ta bai ku bo den e trayekto ei. Anto mi por menshoná tur, komo menshoná sierto pas par di kosnan djis pa pa nos hendenan por Haña un idea. Haña un idea no, pa kon di unda ta bini, anto kiko nos por hasi pa lòs for di e lokual tin nos wantá ei. Pasobra wak, bo ta na e mundu aki pa un temporada kortiku, bo komprende? Pero bo no ta na e mundu aki pa keda den e dolor ku kosnan ku a pasa. Pasobra bo no ta loke a pasa den. Bo komprende? Anto mi no ta papia fásil pasobra tin hende a pasa kos duru. Tin rechasonan duru. Bo komprende? Na momento ku bo lanta, bo a bin komprende ku na chikitu bo mayornan por ta a pone bo den un saku, ta pone bo kanti kaminda. Ta algu, no ta algu fásil. Na momento ku bo lanta den un kas ku un tata ku a yama bo tur tipo di palabranan sokete, bo sa? Bo ta maos, bo ta, ke si ta rechasonan, kosnan hopi, hopi ferfelo, ta kosnan ku ta trese sikatrisnan riba bo bida ku no ta fásil pa bo, ta un, een, twee, drie, bo sa nan ta bai. Pero mi ke bisa bo esaki si, nan no mester ta kosnan pa stroba bo di ta e persona ku Dios ta bisa ku bo ta. Pasobra esei ta importante sí. Ta importante pa bo realisá bo mes ku bo ta e lokual ku Dios ta bisa ku bo ta. I hopi importante. Mas si ku bo mente bisa bo, no, mi ta, mi ta, mi ta, pasobra nan mat'e, mi tende nunka. Pero bo tin ku komprendé ku bo mayornan, nos mayornan tabata un instrumento un instrumento di Dios pa algu sumamente bunita i perfecto, algu, ey, bo ta un creacion masha bunita mes. Awor, paso no, paso tin hende no por mir'el, bo mester wòri ku esnan ku no por mir'el, tin sufrente, sufrente, suficiente hende ku sa ta mir'é. Bo komprende? Pero bo tin ku realisa bo mes i kuminsá komprende i kon tin diferente kosnan ku bo por hasi ku por yuda bo. Bo komprende? Por yuda bo. Anto, mi a menshoná awor algu ku mi ta haña, mi tin ku bolbe menshoná un bia mas. Tin un área pa bo, si bo tin ku lòs di e doló ei, tin ku pordoná e persona ku a hasi bo doló. Mi a menshoná dikon bo tin ku hasié, pasobra na e momento ku bo kòrta esei, bo tuma responsabilidat pa bo mes doló, anto bo por kuminsá kuminsá mira bo mes a base di lokual ku bo ta bai kere den dje. Bo ta bai kere mas den e hende ku bo ta bisa abo mes te kuminsá mira. Nan mi daba un voorbeeld. Djis para dilanti spiel tin ora, anto bisa bo mes ku bo ta bunita, bisa bo mes ku bo ta bon, bo tin balor. Bo sa, mi no ta ken ku ta. Bo tin ku voed bo mes ku tipo di kosnan asina ei. Anto p'esei siman, otro siman ku ta bini nos ta bai tin un kòmbersashon tambe ku Xiomara Henriquez. Nos ta papia tambe di kas, kas, Fundashon Kalor. Nos ta papia ku un kos tremendo pasobra e ta algu ku hopi great ku tin tipo di kosnan asina ei ku por yuda hendenan ku a pasa den un situ, hóbennan foral ku no ta lantando den un kas ku por. yuda nan òf mamanan ku tin yunan ku tin ku siña kon pa trata nan yunan. Mamanan hóben. Ma, no sé pa bo siman ku Xiomara, ke si keda pendiente ku programa ei tambe ta bai ta un programa hopi hopi bon. Entonces, ta einan bo ta kuminsá, bo tin kuminsá balorá, bo tin kuminsá balorá bo mes. E bo tabata sa ku tur hende por papia kiko nan ke, pero abo ta kere loke abo bisa bo mes? Na mi ripitié. Tur hende por papia kiko nan ke, abo ta kere hopi bia loke bo ta bisa bo mes. Korekto. Bo sa ku trauma no, loke bo a pasa den dje, hopi bia no ta e problema. Ta e pensamentu ku ta bini dor di e trauma ku bo pasa den dje. E pensamentu. E pensamentu, si bo haña e pensamentu di rechaso, ai no, mi no tin balor, Bo sa? Pero bo trata bo mes ku sin balor. Bo trata bo mes sin balor. Anto ora bo ta wòrdu tratá tambe sin balor. E bo sa kon mi trata mi yu muhé? Mi ta trat'el ku hopi balor. Mi ta trata mi yu muhé ku hopi balor. Ta bisa, mi ta trat'el na un manera pasobra ami ta e promé hòmber den su bida. Mi ta e promé hòmber den su bida, mi ta su tata, anto mi trabou ta pa lag'é mira kiko ta nifiká un bon trato. Pa ora e yega den un trato ku ta parse diferente, e bisa, No, pero esaki si no. Pero si no lanta den e dje, e no a yele, kon e por siña, kon e por gaat om ku un kos ku e mes no tin? Tatanan tende mi, tatanan tende mi, ta hopi importante pa nos por balorá nos yunan, nos yu hòmbernan tambe, balorá nan, balorá nan, siña nan ki ta nifiká ta hende hòmber, kiko ta e balornan, no e balor di hasi kos djis pa hasi, Mesun respet ku un hende muhé tin mester tin pa su kurpa, mesun respet un hende hòmber ta mester tin pa su kurpa. Mesun respet. Anto ta kosnan ku nos por influenshá nos yunan den nan. Anto ta hopi importante pasobra mas ami balor'é, mas mi bis'é, e bo ta bunita. Mas mi bis'é tipo di kosnan asina ei. Ora un ken ku ta dispise, Psst! Dushi! Kiko? Ta bisa bo, bo ta probia ma tende koe. E koe pa mi no un kos komo tende awoki, e no ta simi nada. E ta leuk pa tende, bo sa, un rato, mi ta sinti, no, pero m'a tende tur ora. M'a tende tur ora. Mi a wordo di bou asina ei den nos kas. Anto esei ta hopi importante. Dus, laga nos bai den e puntonan. No keda pone kos un banda. Ora bo realisá bo mes ku tin sierto kosnan ku rechaso, no push'é. No. Bo sa ku konta bo historia ta un di e kosnan masha poderoso mes. Korekto. Bo sa ora ku bo konta, poko dia mi a sinta wak un programa, mi ta kere, sí, mi a wak un programa poko dia nai, den Dou Mayo. Kaminda e e persona ku tabata den e programa di Don Mayoy a bisa, Mi a wòrdu abusá seksualmente di mi tabata mucha. Wow! Un hende hòmber a bisa e kos ei. El a konta e historia ei. E bo sa ku bo por konta e koi solamente ora ku bo ta hopi leu den bo sanashon? Korekto. Sigur. E por papia over di e kos, pasobra ora e por papia over di e kos ta nifiká ku el a siña gat om ku e emoshonsnan, e dolornan ku el a deal ku e kos ei. Entonces ta nifiká ku konta bo historia ta algu hopi importante. Pero konta bo historia ta hopi importante ora bo sana di dje. Wanneer bo ta bisa. No, pero e por sana bo El a tambe. deal, sí, Pero pero ora bo ora kon- bo deal ku, bo kuminsá deal kuné tambe. Sí, pero ora bo kont'é pa promé bia mes, ora bo kont'é pa promé bia, por ta bo tin un, por ta bo tin un, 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 un rechaso pasobra bo a mak mei abuso seksual. Korekto. Anto bo no a papia ku nuende over di dje ainda. Anto segun abo, ora bo keda skondele, ora bo no papia di djele, Ta mas mihó. ta mas mihó. Sí. No, sanashon ta bini ora bo kompartié. Mi ta bisa bèrdat sí. Kompartié kende korekto sí. Korekto. Kompartié ku un persona ku por yuda bo sí. Kompartié ku un hende ku bo ta bisa bo ta vertrou sí. Pero na momento ku bo kompartí e doló ei ku un hende, einan ta kuminsá e sanashon. Si si bo ke tende algu di mi bisa bo nochi, wanta na esei. Na momento ku bo kuminsá papia, e palabra ta bisa stop het niet meer weg. Si bo realisá bo mes ku na mucha pa wòrdu rechasá, si ta haña ku ta e momento ku bo tin ku buska yudansa den dje un persona ei, por ta ta bo mayornan mes, pa bo por deal ku tipo di kosnan asina ei, pasobra e ora ei e bo por kuminsá, manera Xiomara ta bisa, ora bo ora bo ta saná, e suseso ta bira un testimonio. Algu hopi importante, bo sa, sorry Oscar, mi ta bisa un pita bo ta bo sa ku tin hopi hende ku pa motibu, bo sa ku dia ku nan a kuminsá ku e kos di di Me Too ei hopi hende muhé a bini lanti lokual nan a pasa den dje. Bo por a mira ku a bini hopi sanashon. Pasobra bo bo a bo a durf di papia e lokual bo ta pasa den. Dus stop het niet weg. Si bo ta bisa mi kasá? Loke mi ke bisa riba e parti aki ta pa ami un parti hopi importante pasobra mi ta mira hopi ami ta huntu ku mi kasá nos ta traha ku famia Anto ami ta reg mi mes mas tambe riba e parti di hende muhé. Anto loke ku ami ta mira hopi bia den nos hende muhénan ta ku nos tin hopi kos ta nos ta pasa den hopi kos òf nos a pasa den hopi kos pero nos no ta dele òf nos ta haña ku nos a dele un bia ku un hende no korekto anto e hende a hasi un Bijvoorbeeld un chèrchi òf el hasi redu, anto nos a keda ke kos òf nos tin bèrgwensa, nos no ta papia over di dje. Pero kiko ta pasa? E no ta yuda bo den bo proseso. Bo no ta yuda, e no ta yuda bo pa bo pa bo por blui. Dikon? Pasobra semper bai ku bo tin algu ku bo no a papia over di dje ta keda un kaminda ku bo no ta ontwikkeld bo mes. Anto mi ta haña ta hopi importante p'esei den e kaso aki por ehèmpel mi sa tin e e programa di Women's Night Out ku ta un programa ku mi a mi ta nos a krea pa hende muhé spesial kaminda nos ta papia di tópikonan e e base sta pa motivá pa aktivá, inspirá i tambe pa konektá. Anto tur e kuater basenan ei ta kuminsá ku bo mes. Kaba e ta na esun persona otronan ku ta tambe ta einanan. Nos ta krea un un environment safe, anto kaminda ku lokual ku sosodé einan ta keda einanan. Pero e ta siende liber. Anto awendia Esaki ta algu ku nos ta hasiendo na Hulanda, ku nos ke bin kuné Kòrsou tambe dikon, pasobra ami no sa kon leu e ta einan, pero e no ta hopi bekend. Anto mi ta haña ku nos hende muhernan ta hopi será den nos mes, den tur área di kosnan ku nos no ta papia, personal, físikamente, Sa emocionnan hopi cos cu nos ta pasa den dje. Anto, manera Xiomara ta bisa, ta bira un testimonio ora cu bo bo papia di bo suceso. Anto, por ehempel, ami ta wende muhe, mi a pasa den hopi cos, anto mi ta, mi a yega n'e camino cu mi por conta nan como testimonio. Anto, mi sa cu na momento cu mi cont'el e tin un hende cu ta wordo haci liber. Pasobra e tambe ta pasa den dje, òf e tambe a pasa den dje. Anto, esei ta e esensia di, di, di lokualnan ku nos ta hasi i trese, pasobra no ta, no ta, nos no a bini riba e mundu akí pa keda víktima. Pasobra si bo ta kere den Dios, Kristu a bini pa hasi nos liber, si bo no ta kere den dje tambe, bo ta, bo tin derecho di ta liber. Ke men di libertat t'ei pa nos kada unu. Ya. Dus e parti ta hopi importante, ku mi kasá ta bisa tambe, kont'é, papia derover. Sí. No break the silence, kibra ku e kos ei. Korekto. Ta tempu pa papia e lokual ka pasa ku bo ei, ku tin bo wantá, ku ta pone bo sinti bo rechasá, ku ta pone bo sinti bo malu ei. Ta tempu pa papia derover. Buska un hende, papia derover. No stop e kos ei wèg mas. Bo komprendé? Korekto. Un di e puntonan hopi importante tambe ta pordoná bo mes. Pordoná bo mes. Siña kon bo ta hasi pordoná bo mes. Bo sa? Hopi importante. Aseptá bo mes. Aseptá bo mes. Bo no ta, Zelfafstaking. Bo no ta e kos ku a pasa den dje. Mi sa ku nan ta prosesonan ta, eh. Mi ta djis menshoná bo nan puntonan, pero ta puntonan ku nos ta deal ku hendenan den den un trayekto si. Sí, ta tuma tempu, ta tin awe mañan, shona. Nos tin ku ta sinsero den esei. Esa parti di aseptashon ta importante. Anto tambe rekonosé e e e e innerlijke stem ku bo ta keda tende kada bes ei. Bo sa? Pasobra tin un innerlijke stem ta bisando bo kada bes ku bo ta sirbi, bo ta konta. Bisa keda ketu. Bo sa? Tuma bo outoridat riba e stem ei. Tuma bo outoridat riba e lokual ku ta persiguí bo ei, ku ta bisa bo ku ta bo fout, ta bo fayo. Bo sa? Tin ora den e área di di misbruik ei ku a bisa bo ta bo mes ta bo mes a tente hòmber. Tipo di kos asina bo tin ora bo por tende ku ta pone ku bo mes no ke papia riba e kos ei mas, anto e kos te tin bo kansá, kibrá, anto e ta e ta e ta e ta kabando ku anto bo sa ki ta mas doloroso mi ta haña ku bo tin ora nos ta bisti un maskarada pero bo sa ki ta duru biba e bida ei ta nifiká ku eifó bo ta un otro hende anto bo den bo ta kibrá e e ta e ta pone e ta pone bo sa ku bo sa ku asta E kos e por ta e por afektá bo ora bo bira grandi ku e por asta laga bo bira dement. Tin kosnan ku si bo no deal ku nan mas grandi bo bira nan por nan por nan por afektá bo asina tantu ku no solamente bo a biba kuné tur e tempu awor ku bo a bira grandi tambe bo a kuminsá asta pèrdè memoria. No esei so, atake kurason, tin die hopi kosnan ku malesanan króniko, malesanan króniko ku ta bini dor di no papia un kos ku tin bo kansá. Bo komprende? Kosnan ku nos no ta para ketu ku tin hopi di nos por ta malu. Bo ta puntra bo mes, pero ta kimi? Dikon mi ta kansá? Dikon mi tin tantu kos asina? Dikon mi ta. Pero Rabia di paden. Rabia. Sin pordon. Ta típiko kosnan asina. Anto bo tin ku, bo tin ku, bo tin ku kere, bo tin ku kere tambe ku bo por overwin tambe kosnan ku bo tambe hasi malu. Kòrda bon, na momento ku en bèrdat hende hasi abo malu, tin ora bo tambe ta kohe e mesun kondukta ei hasi na otro hende tambe. Anto bo tin ku kere ku bo por overwin e e área ei. Anto i tambe ta hopi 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 importante pa komo persona bo bai deskrubí deskubrí pa bo mes bo talentonan. Deskubrí pa bo mes tambe kiko ta e kosnan ku si en bèrdat ta trese un algu positivo, kosnan ku ku bo a wòrdu kreá p'e. Propósito, ki ta bo propósito en bèrdat riba e mundu aki? Ta algunan, ta sierto kosnan ku nos lo bai ku bo stap for stap den dje, anto pa yuda bo overwin, anto pa yuda bo yega na e kaminda ku bo por laga e lokual ku tin bo wantay los. Bo ta kere ku Giovanni tiene ta kere bo ta kere ku tiene sa ku dor di deal ku e kosnan aki na prome lugar bo ta bo ta bai deskubri bo proposito paso bo sa ku tin tin ora no se ke mak me ku tin ora bo por ta biba sin sa ku bo tin un proposito. No, si bo, si bo, bo, bo den doló, e ta difícil, no? No, pero ya, tin ora tu hende ta biba, no biba den doló tampoco e no tin, esei ta hacié mas moeilijk. Ya, pero awor ku mi ta bezig aparte di. Sí, pero esei ta hacié mas moeilijk, pasobra e no, e ta biba asina tantu den e doló, ku e no ta, no ta ni para ketu ku tin mas kos eifonan. Ya. Anto esei ta hopi tristu, pasobra Tin asina tantu kos, anto ora bo sa bo propósito no, bo sa kon bo ta sinti bo asina liber. Ja. I, i, i tambe mi ta kere, mi, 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 ami mi ta kere tambe ku kis tambe, kis tambe e, e, kon mi ta bisa, e environmentnan korekto. Bo sa, tin sierto environmentnan ku si na momento ku bo keda drei den nan, Sí. Bo sa? Bo keda drei den nan tin hende ku ta toxic, ku tambe ku ta pasa sierto kosnan. Anto si bo keda den e environment ei ku nunka nan ta mira algu bon den bo, tin ora ta difisil ta bo bo tambe krese. P'esei mes mi ta bolbe bisa, ta hopi importante pa nos tin mas hendenan ta lanta, hòmber i muhernan ta lanta pa nos sostené e otronan, pa nos por yuda hende en bèrdat rekonosé ken nan ta, rekonosé nan balornan, pasobra tin sierto environmentnan ku lokual ku nan ta hasi ta ta trese mas oli oli riba riba e kandela, snap je? Pasobra manera tin sierto asta sierto nan mi bisa músika mes, no, mi tin nada kontra Pero mi mes mi ta kòrda den un temporada ku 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 mi mes a bai dor di situashonnan ferfelu ku mi ta ta tin ta tin músika ku mi ta kuma kuminsá toka pasobra mi ta tin kasi kantikanan ta toka ku tabata a duna mi mas rabia. Bo komprende? Nan tabata nan tabata yudando mi eigenlijk. Bo sa bo sa manera tin por sierto Rapnan, mi no tin nada kor bo, mi no ta kritikando no hende su rapnan, kada hende por si nan ta si nan ta hasi, pero mi ta bisando si, si bo ta den un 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 temporada di sanashon, ta hopi importante loke bo ta tende si, bo sa, ta hopi importante ke bo ta tende, ke bo ta papia, pasobra si bo drai den e tipo di kosnan ei ku ta ku ta trese mas olie riba e kos, bo komprende? O di mes bo ta rabiá kaba. O bo ta bo sa ku kiko ku ta. No, bo ta bezig ta pòmp bo mes òp ku mas rabia. Anto esei no ta esei no ta yuda bo ku nada. Esei no ta yuda bo ku nada. Ta importante. Ruth Merly ta bisa doló tambe ta hiba na propósito, e ta parti di e plan. Mi ta kere mi ta kere ku tin sierto dolónan ku bo pasa den bo bida, mi ta kere ku tur lokual ku bo pasa den bo bida tin un propósito. Pero bo sa ku tin ora si bo no hasi nada pa deskubrí di unda tur e dolónan ta bini anto pa bo hasi manera nan ta bisa nos holandes korte metten, bo por keda biba semper bo bida den doló, anto bo ta keda biba semper bai di bo bida no liber i no felis. Anto Esei ta un parti hopi importante. Am, a siña di mi dolónan, m'a siña di mi fayonan tur dia di nobo, pero mi ta purba sí pa mi por kana den mi propósitos. Den bo propósito tambe tin kosnan ku por ta ta hasi bo doló, pero ta pa forma bo. Pero si bo no ta bezig ku bo mes, bo no ta mir'el komo un desaroyo, bo ta mir'el komo un e por traha averèks. Enton p'esei tambe manera nos a bisa ku E ta dependé den kua situashon bo ta bo ta ku bo mes. Ya. Pero den ami su kaso, den ami su kaso, e parti spiritual, e parti di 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 Dios tabata un parti ku a yuda ami. Bo komprendé? Mi por bisa ami. Bo komprendé? Ami e parti spiritual ei, e parti di bai buska pa ke mi ta dor di buska Dios den su palabra ta algu ku a forma ami, ku a yuda ami. Dus, mi por bisa ku esei sigur tin algu den dje ku na momento ku bo ta en buska di ken bo ta, en buska di amor, en buska di tipo di kosnan, e parti ei spiritual ei ta hopi, hopi, hopi importante, importante mes. Anto, Mi ke pisa, mi ke pidi esaki tambe, mi ke pidi esaki tambe. Bo sa, na momento ku abo a pasa den rechaso, sa ku bo parti den bida di un otro ta hopi importante. Sa ku e lokualnan ku bo ta bisa bo kolega, e lokual ku bo ta bisa e persona ei Ta hopi importante. Ban yuda e otro dor di enkurashá, motivá e persona ei. Bo sa? Bo por bisa un mucha bijvoorbeeld su kosnan malu, bèrdat? Pero trata di buska e kosnan bon tambe ku e mucha tambe tin. Trata di trese eseinan tambe den den e den spotlight. Den bo matrimonio tambe. Bo por bira kada bes e kos malu ku e hòmber a hasi òf e kos malu ku e muhé a hasi. Pero si e persona tin problema ku rechaso, tin ora ta bon, e ta bisa ku e ta yuda, e ta kambia e persona, pero e ta. E ta un e ta un simia den e mihó richting si. Dor di mira e kosnan bon tambe. Snap je? Pasobra ta netamente dor di no a haña e tipo di kosnan aki, e hende ta bai hasi kosnan na un otro manera. Anto ku esaki aki ègt nos ta kera den mi wak, mi ta mira, mi a mira diferente reakshon, hopi great ku bosan tabata bosan a dumei ku e ku e e tópiko aki, e tópiko di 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 rechaso. Di rechaso ki. Luti. Luti ta bisa, ami semper tin un reki ku potretnan di Ami semper Hasta bril ta mira bon ti ora. Kiko e kes? Luti ta bisa, ami semper tin un reki ku potretnan di mi for di chikit te awe. Paso pa mi, ami ta un muhe fuerte i bunita. Esei ta mi lema. Luti tremendo. Bo sa, tremendo. Luti danki p'e tip. Ami tin potret di tur fe dia mi tabata chikitu, pero lokual ku si mi ta hasi hopi ta para den spil anto proklamá pa mi mes. Ya, pero den kaso di, Mes balor hopi. den kaso di Luti ei mi ta mira en bèrdat pues e potret ei ta algu ku ta dun'el un bon Sí, positivo. Pero sí. kende tambe ku no tin potret pasobra netamente e ta duna nan hopi dolor tambe ku nan a pasa den dje tambe, no. Korekto, sí. Esei ta, esei ta, bo tin ku buska, ta laña tempu Luti hopi bon, bo tin ku buska lokual ku ta ku ta bou bo op, kaminda ku abo ta por para riba e lokual ku ta motivá bo. Ta motivá bo. E ta importante, e ta importante. E por importante. Nos wak ke mas nos tin? Nos tin nos tin nos tin wak ke nos tin? Nos ruman nos amigu Gino ta bisa. Desafio ta riba lur, Gino ta bisa. No laga niun hende des desvia bo di e kaminda positivo. Tremendo Gino, korekto. Esei ta bèrdat, esei ta bèrdat, esei Sí. ta bèrdat. Bo sa sa kiko tambe ta un kos ku mi a yega mira, ku a a mi a pone atenshon riba dje? Facebook ta duna bo un kada temporada òf tur dia mes e ta duna bo un rekordatorio. Anto tin bia, den mi kaso mi a yega di di mira ku Facebook ta trese por ta bo ta pone un potrèt òf un kos bo ta lubidá, anto bo sa tin ora den un, pasobra nos tur ta hende, tin un momento dado bo sa por ta nèt e di bon ta ni bo tin mester un tiki ánimo, anto bo ta bai den e kos ei mira algu ku a ku tabata por ta un aña òf tres aña òf kuater aña pasá, pero ku tabata algu motivá pero di bo mes eh, òf un palabra ku bo a pone òf un potrèt di algu ku ta pone bo kòrda ken bo ta, ki bo a hasi. Bo sa ku tin ora bo ta lubidá kosnan ku bo ku bo a yega a hasi ku ta ku ta motivá bo i motivá otronan. Anto e kos ei ta asina great pasobra Facebook ta un kaminda ku bo ta mir'el, ke men di e ta bin bèk. Sí, pasobra bo bo ta usa bo ta usa Facebook tambe bon, no? Pasobra Sí. nos por speta nos por us'é tambe negativamente tambe. Bon, mi ke yama boso na e manera aki danki ku nos por a kompartí esaki ku bo. Si bo ta interesá pa papia verder ku nos erover, manera nos a bisa, Esaki ta lokual ku nos ta hasi diariamente. Si bo ta interesá ku bo ke bisa bo ke kom den en gesprek ku nos hierover, tin kosnan ku bo a tende, bo a realisá bo mes ku tambe bo tambe tin last di rechaso, anto bo ke kibra ke kos ei. Tin hendenan den bo den bo relashon ku bo ta bisa ku ta bon pa bo pordoná, tin por ta innerlijke vouwnan ku bo a hasi, tin bo tin bo ta sinti problema ku faalangst, nos a menshoná tambe rabia ku tipo di kosnan, pa bin komprendé awor aki ku e achterliggende ta rechaso, pasobra rechaso ta un di e dolornan di mas grandi na sierto kosnan ku hopi kosnan ku nos ta pasa den dje komo. komo hende, no? E ta afekan, e ta afektando nos hopi hopi mes, e ta afektando diferente problema den famia, diferente problemanan den matrimonio, tin hopi kos ta pasando pasobra tin hopi rechaso. Anto tin ora ta bon pa en bèrdat nos deal ku tipo di kosnan asina ei. Anto mi ta papia ku hende No, no religiosamente, ah, bo sa kla, het is klaar. No. Hopi biaha mi ta bisa e kos, hè? Sí, ta kla, Of no het ta is bisa kla. religioso. E kos is voorbij, of is no ta bisa, no, yu, mas e orashon e koi ta kla. No ta bèrdat, shonnan. Tin bia si, tin bia ta klas Ta, tin si, tin pero bia no ta tambe bo tur tin bia. ta tur bia. Tin bia Tin bo bia tin bo tin ku deal ku e kos pasobra e ta afektá bo. Anto tin ora bo no ta mir'el. Si bo ta un persona bo ta biba bo so por ehèmpel, bo no tin nun hende pa bo pa un spil. Ora bo kasa òf bo ta biba den kas ku un otro hende no, e ora ei tin kos ku ta presentá. Anto ora ku e kosnan presentá ei, e ora ei bo ta bisa, hey, wake up call, kiko ta pasando aki? Dus tin kosnan ku nos tin ku deal kuné, shonnan. Nos ta kere, nos ta nos ta kreyente, nos ta nos ta hendenan di orashon, nos ta di tur eseinan. Pero nos ta bisa bo bèrdat ku tin kos, ta p'esei nos ta hasi counseling en coaching, pasobra tin kos ku tin ku deal kuné, shonnan. Pasobra e ta bai deep. Sí, tin kos ku deal kuné. Anto bo sa, Mi ke bisa, mi ke kaba ku esaki, mi ke kaba ku esaki. Tur hende, tur hende meresé di wòrdu stimá. Korekto. Tur hende meresé di wòrdu stimá. No ta pasobra por ta den bo nies òf den bo hubentut bo no a risibí esei ta nifiká ku abo no tin e, kon bisa, no tin e, abo no meresé di wòrdu stimá. Nos tur wòrdu meresé di wòrdu stimá. Nos tur ke wòrdu stimá. Anto pero tin ora nos no a make mei por ta nos no topa e hende korekto, pero mi ke bisa bo si, stimashon ta kuminsá na bo mes. E ta kuminsá na momento ku abo siña stima bo mes promé. Abo siña pone bo mes na e lugá promé. No bai busk'ele dor di ku hende tin ku duna abo. No! Siña Stima bo mes. Siña sali drenta un relashon a bases di abo ku ta stima bo mes, ku ta apresiá bo mes. Ku bo a laga pa kibra ku kosnan ku tabata tin bo wantá, pa kibra ku kosnan ku a stroba bo, bo a laga lòs. Kuminsá for di esei. Na momentu ku bo ke drenta ku hende pasobra e hende tin ku hasi bo felis, fout de bul. Pasobra na momento ku e hende no hasié, mester bin otro hende pa hasi bo felis. No! Trata di hasi bo mes felis. Trata di pone bo mes na promé lugá. Bo sa ke ta krei tin ora? Kue un te, no? Pone un te ku un buskuchi, anto sinta bo so tin ora asina, no? Bisa, Amo, es ta dushi. Bo sa? Dis, disfrutá di bo mes. Apresiá bo mes. Na un manera, na un manera korekto si e. Na un manera sano. Anto wak kon esei ta trese un kambio den bo, pasobra bo no por duna un kos ku bo no tin. Si bo mes no ta yená ke kos, bo mañana no yena ku nada pasobra bo mes no tin. Anto esei ta importante. Korekto. Ban apresiá nos mes, ban apresiá nos yunan, ban apresiá nennan ku tin rondó di nos, anto ora nos ta nos ta sana nos mes i nos por yuda nos komunidat sana di rechaso. Anto esei ta hopi importante. Dikon un hende ku nunka no a wòrdu stimá sa tòg ku e no a haña amor? Ken a sa sa e kiko ta amor apesar ku e no hañ'é? Hopi importante. Hopi importante. Dikon un hende ku nunka no a wòrdu stimá sa Sa tòg tòg ku e no haña amor? Kon e sa kiko ta amor apesar ku e no hañ'é? E ta importante pasobra wak, pasobra loke Xiomara ta bisa ta pasobra nos tur a wòrdu kreá pa amor. Dor di amor. Nos a wòrdu kreá dor di amor. Ta nos Kreador ta amor. Nos Kreador no tin amor, e ta amor. Bo komprendé? Dus, ta p'esei ta importá nos papia di bai bai bèk sa e Kreador pa nos por komprendé ken nos ta. E tin amor, e ta amor. Snap je? Bo a wòrdu kreá, formá ku kosnan ku ku tin den bo kaba. Anto bo tin ku aktivá nan. Bo tin ku aktivá nan, bo tin ku aktivá nan. Anto lo bo mira kambio. Ey, mirando ku nos yega, nos yega, nos yega, nos yega na final di nos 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 programa di awenochi. Pa esnan ku ta bisa e ke papia un tiki verder over di e tópiko aki, bosan por Bosan por tuma kontakto ku mi riba mi number di telefon, lo mi pone aki na nan, bo por no bo por whatsapp mi, anto nos por traha un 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 sita òf algo por estilo i a depositá amor den tur hende. Amèn Xiomara, amèn, amèn. Otro siman ku Dios, esei ta bo number Schatje, otro siman ku Dios su poder nos lo kòmbersá tambe ku Xiomara Henrique La Cruz. No pèrdè e programa di otro siman ei, pasobra nos lo mustra bo tambe papia ku bo over di algu ku ta bai kuminsá, ku ta kuminsando na Kòrsou. Bo no por pèrdè kos ei. E tin forma kaba aki na Hulanda. E tin forma na Hulanda kaba. El a kuminsá ku e forma na Kòrsou. Sí. Nos ta papia di e vishon, e mishon di Huis di Kalor. Aki na Hulanda. Aki na Hulanda i Kòrsou. Sí, anto na Kòrsou e ta Fundashon Kalor. Sí. Dus no pèrdè e programa ei, pasobra si bo tin hóbennan ku mester di e kas di famia pa nan por krese ku e amor ku ta importante pa yuda nos ei di sa kibra ku ku rechaso, wak pa bo ta on riba e plataforma aki. Otro siman ku Dios poder. Anto tambe famianan ku por duna amor. Sigur tambe. Dus esei tambe ta un tópiko ku nos bai papia di dje pasobra nos tin e hóbennan ku tin mester di amor, pero tambe nos mester di e famianan pasobra nan na. If you want to bo sa yega mira el e kaba hopi bia bin papia yen pida pida kos pero the baby is Nos ta bai tei. Hey, e tema. Un felis anochi pa tur nos oyentenan, oye oyentenan, nos hendenan di The Shining Light. Tabata un privilegio un bia mas ku nos por a kompartí esaki ku bo, pasobra nos ta kere den hende, nos ta kere den nos hendenan i nos sa ku djis un push awe por a trese hopi hende pa pensa, ey, mi ke dil ki kos aki. No keda ketu! Ta tempu pa bo por papia e lokual ku a bin ta kansa bo pa años kaba. Ata mi number aki, si bo ke papia ku ami, nos t'ei. Ey, un felis anochi i wak nos otro siman ku Dios su poder riba The Shining Light. Danki. Felis anochi. Felis atardi. No laga nan konta bo, wak bo mes ta on.